Ahora vamos a ver, esta acaba de llegar. Esta es la Victorino Spirit, creo que se llama modelo explosivos. Acaba de llegar, ¿eh? Vamos a hacerlo así para que no me coja la mano. Esta no tiene nada de holgura, ¿vale? Y esta es la Signal modelo topo. También acaba de llegar. Mira esto. También salta. Así que lo dejo ahí.